El coche perdido. Sofía está jugando en la sala con su hermano Leo. Leo tiene su coche favorito. Es rojo y pequeño. Mira, dice Leo. Mi coche corre rápido. Leo empuja el coche. El coche desaparece debajo del sofá. Los dos miran alrededor. El coche no se ve por ninguna parte. ¿Dónde está? Pregunta Leo. Sus ojos están grandes y llenos de lágrimas. Sofía se agacha. Mira debajo del sofá. Mira detrás del sofá. Luego mira sobre la alfombra. Leo está callado. Está triste. Sofía mueve el sofá un poco. Aquí está. Dice. Ha encontrado el coche perdido. Leo corre hacia ella y toma el coche feliz. Gracias, dice Leo. Hace correr el coche por la sala. Pronto está cansado. Se sienta en el sofá. Se duerme en el regazo de Sofía. Ready to grow your Spanish vocabulary? Let's do a quick drill. First, you'll hear the Spanish word while reading the English meaning. Then we'll flip it, English audio with Spanish text. Repeat each word out loud to practice recall in both languages. Finally, you'll hear the Spanish words again, no text this time. Try your best to remember what the words mean in English. Let's begin. Las palabras en español son Perder. Debajo de. El sofá. Buscar. Encontrar. Mover. La alfombra. En silencio. Triste. Correr. Rápido. Juntos. Now it's time for a challenge. Listen closely as we list the words in English. How many can you recall in Spanish? To lose. Under. Sofa. To look for. To find. To move. Rug. In silence. Sad. To run. Fast. Together. Final round. Think fast. No hints this time, just Spanish audio. Let's see what you've got. Perder. Debajo de. El sofá. Buscar. Encontrar. Mover. La alfombra. En silencio. Triste. Correr. Rápido. Juntos. Great work. You practiced each word in both directions and tested your recall with no hints. This kind of training builds strong language memory. Come back anytime to sharpen your skills or learn new words. See you next time. If you enjoyed today's story, don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. That way a new adventure awaits you always. Share this with fellow learners, and let's keep growing together. See you next time.